Kadunud poja tagasitulek. Jeesus jätkas tähendamissõna kadunud pojast. Isa märkas poega juba eemalt ja jooksis talle vastu. Poeg ütles isale: "Isa, ma olen palju pattu teinud ega ole enam su poja nimegi väärt." Isa aga andis teenijatele käsu: "Tooge kõige kallim rüü ja pange talle selga ja andke talle sõrmus sõrme ning kingad jalga. Veristage nuum vasikas, sööge ja olge rõõmsad, sest mu poeg oli surnud ja on ellu virgunud. Ta oli kadunud ning on taas leitud." Kõik hakkasid pidutsema. Kui vanem poeg põllult koju jõudis, kuulis ta majast laulu ja pilli häält. Ta küsis ühelt teenijalt, mis see õige lahti on. Teenija ütles: "Sinu vend on tagasi tulnud. Selle auks on isa tapnud nuum vasika ning suure peo korraldanud." Seda kuuldes vihastus vanem vend rängalt ega tahtnud peost osa võtta. Kui isa teda sisse tulla palus, ütles ta isale: "Kõik need aastad olen ma sind orjanud ega ole kunagi su käed käskudest üle astunud. Sa pole aga mulle kunagi üht sikkugi andnud, et ma oleksin võinud koos sõpradega pidutseda. Aga kui tuli see sinu poeg, kes on varanduse koos hooradega ära raisanud, feristad sina temale nuum vasika." Isa ütles pojale: "Laps, sina oled ikka minu juures ja kõik, mis on minu, on sinu. Nüüd aga on põhjus pidutsemiseks, kuna su vend oli surnud ja on jälle elavaks saanud. Ta oli kadunud ja on taas leitud." Jeesuse ümber liikus põlatud tõlnereid ja patuseid, aga ka enesekindlaid ja uhkeid varisere. Mõlemale inimgrupile oli Jeesusel oma tähendamissõnaga kadunud pojast ja tema vanemast vennast midagi ütelda. Selle kaudu näitab Jeesus meilegi, kui suur rõõm on taevasel isal, kui keegi toob talle oma rikutud südame ja palub andestust. Vanema venna pildi abil ütleb ta, et ka väliselt laitmatud inimesed, kelle südames on uhkus ja üleolekutunne, eelarvamused ja kibeduse okkad, vajavad meeleparandust. Piiblist loeme sellest Luuka evangeeliumi 15. peatükist.